Jo tonono subrai Jisu Kristoni mungai jibai tei borom yaparo. Kaitorni kokno sanani najafika kok bothoma angkha bwkha kiphil di. Bwkha kiphil di o kok sabuni bagai. O kok khe je borok tabuk phano Jisuno poito khlaiyakho. Puilao khe Jisuno poito khlaikha phia tabuk khe uslubui tongnai Christian takhuk tei bukhuk songni bagai. Tei Jisuno poito khlainai eba Christian angtetei phano Christian hai tongya angnai rokni bagai se. Bwkha kiphil di o kok tamni bagai tei bo thaini kiphil nai. Kaitor borokni bwkhano nayo sano. Kaitor musungjago o hayungni borok bwkha bai Jisuno poito khlaithung. Bible ni kok rakhogui tongthung. Kaitorno ringthung. Kaitorno muito khlaithung hnoi. Samung hamya eba samung chaya ta khlaithung hnoi. Kaitor musini bisingtei remani kaiji kerongno rakhogui tongthung hnoi. Tamni bagi hinkhe Bible ni kok tei tongya angmani abo kaitorni musungma tei tongya angmani se. Hake kaitorni musung tei tongya eba Bible dagijakmani kokno rakhogya khe abo kaitorni thaniyo jeng sumsok khlaimani klayo. Old Testament Bible eba smaikatalni molo khe kaitor bini dari rokni bisingtei Israel rokno borok sumsok khlaimani eba samung hamya khlaimani bagai kaitor diari rokni bisingtei khe sawo Israel dophano tei kubun dophani borokno bwkha kiphil di hnoi. New Testament Bible eba smaikatalni molo khe Jisu sakbai thangno pirphaikha eba saphaikha kaitorni kokno bini kokno pirphaikha. Phia tabuk pholakatharni molo khe elembak eba Bible ni bisingtei kaitor dagiwo samung hamya ta khlaidi sumsok ta khlaidi hnoi. Kaitor sakbai thangle tabuk saphailiya ano poito khlaidi takjak mataino ta khulumdi hnoi rok. Phia Jisuno poito khlainai borok Bible ni kokno pirmani wngkha abo kaitor sakbai thang saphaiya phano bono poito khlainai rokni bisingtei samani klaikha eba dagimani klaikha. Bwkha kiphil di abo wansukmao kubuitamo bujinani kokse sumsok khlaiyawi tongnani kokse Jisuno poito khlainani kokse chaya eba hamya samungni kiphilnani kokse takjak mutai rokno khulumyawi kubui kaitorno khulumnani kokse. Elembago nainai khinugo mathai kothuma kaham berem tham batang sanisimi nei. Apru baptisma rwnai Johon Judia hasing panthoro phaiei sumsok yakardi kaitorni ha sampakha hanei pirphaikha. Haino hai Jisu Galileo samung khlaigramani apruni simi bo bini kok pirnani chengkha eba kaitorni kokno pirkha mathai kothuma kaham berem bwrei batang jisini norok sumsok yakardi kaitorni ha sampakha. Sumsok yakardi henmani abo bumutei sumsokni kokno sawi tong abo khe kubui kaitorno khulumya angmani kubui kaitorno suriya angmani takjak mataino khulumani Jisuno poito khlaiya angmani buitali buitala angmani borok butharmani sikok angmani khamaimani tatal samani maphani kok khnaya angmani khamaimani kungchukjak mani rok lam rema berem noichi batang sanisimi jisni. Kaitorni bagai kaitorno khulumdi bono karei tei ke bono ta khulumdi takjak mataino ta khulumdi tei ta mondi subrayung kaitorni mungno ahaino ta khudi sabat salno katharkhe teidi. 7-day Adventist denomination borokhe Saturday ni salo kaitorno khulumo. Baptist denomination khe Sunday ni salo kaitorno khulumo. Borok ni bagai nemano phano borom khlaidi borok ta buthardi buitali buitala ta angdi ta khokdi nok arini borok ni bagai tatal khe kok ta sadi buini mungsasuk manino phano ta khamaidi. Kubui kaitorni thaniyo bwkha kiphil jadi hnei koijawo Jisuni mungbai. O kok thairongni bisingtei kaitor jotoni sakao hamari khlaijanani wngthung.